newyddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, ac yn cyflwyno'n hamser i ti, ac yn gofyn i ti drigarhau ac i bresynoli dy hun yn ein plith. Tyrd felly ni'n gofyn hyn trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganhau'r emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd ddim cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 ac hefyd 299 gyn i sefyll uwchani. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Chwefror 16. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Tra bod ni'n cymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 107. 107.
darlleniad o'r epistol Paul at y Galatiaid, y drydedd bennod. Gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Galatiaid 3 ar adnod gyntaf. O'r Galatiaid ynfyd, pwy a'ch llygad dynodd chwi fel nad i feddhau eich i'r gwirionedd, i barau o flaen ei llygaid y portiadwyd Iesu Grist wedi groesoelio yn eich plith. Hyn yn unig a wellysiaf ei ddysgu gennych, a'i wrth weithredoedd y ddeddf y derbyniaswch yr ysbryd, yntai wrth wrandawiad ffydd. A ydych chwi mor ynfyd wedi chwi ddechrau yn yr ysbryd a berffeithir chwi yr awr hon yn y cnawd. A ddioddefaswch gymaint yn ofer os yw ofer hefyd. Yr hwn gan hynny sydd yn trefnu chwi yr ysbryd ac yn gwneithir y gwirthiau yn eich plith, a'i o weithredoedd y ddeddf neu o wrandawiad ffydd y mai. Megis y credod Abram i Dduw ac y cyfrifwyd iddo'n gyfiawnder, gwybyddwch felly mae'r rhai sydd o ffydd, y rhai hynny yw plant Abraham, a'r ysgrythyr yn rhag weled mae trwy ffydd y mae Duw yn cyfiawnhau y cenhedloedd, a rhag fyneglodd i Abram gan ddywedyd, yno ti y bendithyr yr holl genhedloedd. Felly gan hynny y rhai sydd o ffydd a bendithyr gydag Abraham ffyddlon, cynnes cynifer ag y sydd o weithredoedd y ddeddf dan felltith y maint, cynnes ysgrifennwyd, melltigedig yw pob un nid yw yn aros yn yr holl bethau ysgrifennir yn llyfr y ddeddf yw gwneithir hwynt. Ac na chyfiawnheir neb trwy'r ddeddf ger bron Duw, eglir yw, o blegyd y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. A'r ddeddf nid yw o ffydd, eithir y dyn a wna'r pethau hynny a fydd byw ynddynt. Crist a'n llwy'r brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan i wneithir yn felltith trosom, cynnes y mae'n ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yn rhog ar bren. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaiddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ddod i alw ar denw, ac yn gallu gwneud hynny yn hyderus o randawiad ac o dderbyniad gennym ti ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn sefyll o'th flaen o'r newydd ar y sil hwn. I ni'n diolch ein bod yn gallu sefyll o'th flaen yn wynach na'r eira, yn gwbl bir yn dy olwg, nid oherwydd unrhyw ymdrech, nid oherwydd unrhyw un o'n gweithredoedd ni, ond oherwydd perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist, ac oherwydd ein bod wedi'n golchi'n llwyr lan. Ac felly yn yr arglwydd Iesu Grist i ni'n dod ger dyfron, ac felly yn gwybod dy fod yn ein croesawu ni ac yn gwrando ar ein gweddiau ni, ac i ni yn gofyn i ti o Dduw i ni cael profi'r cymdeithas arbennig hwnnw o'r newydd unwaith eto yn ein plith ni. I ni'n gweddio Dduw mae dyma bydd yn digwydd yn y lle arbennig yma heddi. Mae nid dim ond gwrando ar ryw neges, nid dim ond canu rhyw eiriau y byddwn ni, nid gweddio rhyw eiriau ac yn gallu clywed y geiriau yn ein clustia ni ac hyd yn oed ein meddyliau yn gallu myfyrio drostynt. O Dduw, i ni'n gweddio bydd na fwy na hynny, i ni'n gweddio byddwn ni'n cael profi cymdeithas ac agosatrwydd ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, y byddwn ni'n profi dy fod ti yma gyda ni fel ein tad nefol, y byddwn ni'n profi gwaith yr ysbryd glân yn ein plith ni. A bydd y drindod wrthi o Dduw yma yn ein plith ni heddi. Gad i ni fod yn ymwybodol o bresenoldeb mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. I ni'n gweddio Dduw y byddi di yn gweithio yn ein plith ni mewn modd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen. I ni'n gweddio byddwn ni yn cael gweld yr ysbryd ar waith yn arwain eneidiau at droed y groes, ac o Dduw y byddwn ni yn cael gweld yr newid rhyfeddol hynny y fydd yn digwydd yn ei bywydau pan y bydd y baich o'i pechod yn cael ei gymryd i ffwr a'i hoelio i'r groes. O Dduw, terd gwirthiau yn ein plith ni heddiw ac yn y dyddiau sydd yn dod i ni'n cyflwyno nid yn unig yr oedfa hon nawr, ond yn gweddio Dduw wrth i ni ystyried y gall rai wrando ar negeseuon o fewn munudau, oriau, dyddiau, misoedd, hyd yn oed blynyddoedd yn ddiweddarach. Ac felly o Dduw i ni'n gweddio, bydd yr ysbryd yn defnyddio ar hyn fydd yn cael ei gyhoeddi heddi, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod a thi yn unig. O Dduw, i ni yn gofyn am dy ddiogelwch drost
ein hoedfa a dros y gwaith yma. Ni'n ymwybodol iawn o'r un drwg yn dod yn ei ffyrdd amrywiol i ymosod ar waith yr arglwydd. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddiogelu ni, i'n hamddiffyn ni, i gadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn i nerthu ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn am yr help ni sydd ei hangen, i ni addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni'n gofyn i ti rhoi y nerth sydd ei hangen yn feddyliol, yn ysbrydol, yn gorfforol ym mhob ffordd, a byddwn ni'n cael y nerth angenrheidiol i ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall wrth i ni feddwl am y wlad i ni'n byw yn di. Ac nad yw dy enw yn cael ei ddyrchafu pryn o gwbl, ac os yw dy enw'n cael ei ddefnyddio, yna mae'n cael ei ddefnyddio fel rheg. Ac o Dduw, i ni yn gweddio, bydde ti felly yn ein helpu ni i ddyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Helpa ni i dyfoliannu di heddiw, ac i rhoi'r holl fawl a'r clod i ti. Felly ter di'n plith tywalt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 192. Hyn yw'n mhleser, hyn yw'n fymffrost, hyn yw'n nghysur yn y byd, mod i'n caru'r addfwyn Iesu, dyna meddiant oll i gyd. 192 gen i sefyll i'w chanu.
Fydd am yn testyn o Galatiaid y drydydd benod ac adnod 11. Ac na chyfion her neb trwy'r ddeddf gerbron Duw, eglur yw, o blegyd y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. O'r hyn sydd wedi bod yn wir am hanes y byd ers y cwymp yw bod na angytuno wedi bod ynglŷn â gair Duw. Dyfeisiwyd crefyddau amrywiol ar draws y cynrifoedd. Fe welir ymgais gan ddyn i ddarganfod Duw. Dyna yw crefyddau byd, yw dyn yn ymdrechu i gyfarfod i ddod o hyd i Dduw. Ac y dywed gair Duw, yr hyn a ddywed, y ceir popeth yn ei airau sydd yn angenrheidiol, ond eto gyd y mae yn wrthwynebus i ddyn. Dyna sydd wedi bod yn broblem, y mae popeth yn y gair sydd yn bwysig ar ein cyfer ni, popeth sydd yn angenrheidiol i ni ddysgu ac i wybod, ond yr hyn sydd wedi bod yn wir yw mae'r gair hwnnw wedi bod yn wrthwynebus. Ac felly, y mae dyn wedi gwrthod a rhyfela ni erbyn ac yn mynd ati i greu crefyddau hun, ddim yn hapus gyda'r hyn sydd o'i blaenau nhw, ac yna yn mynd i geisio creu rhyw grefydd ei hun. O fewn yr rhai sydd yn honni credu yn yw y Beibl, fe welwn ni hefyd wrthwynebiad i air Duw, yn gyson ar dros y canrifoedd i ni'n gweld un yn ymdrechu i newid y gair Duw, ddim yn fodlon gyda'r hyn sydd yno mewn du a gwyn, ac felly yn gyntaf, efallai y byddant wedi anwybyddu gair Duw yn llwyr. Anwybyddu'n llwyr y neges, ac falle yn dweud ei bod yn ddilynwyr i air Duw, ond yn anwybyddu y mannau pwysig hynny, ac yn rhyw lefel arwynebol iawn i'w dilyniant o air Duw. Yna, dros y canrifoedd, yr hyn i ni wedi weld yw ymdrech dyn i gyfieithu gair Duw. Cyfieithu yn wahanol i'r hyn a ddywed y gwreiddiol. Ond dyna sydd mae yn rhyw felltith ar y byd i ni byw yn sicr yn y byd Saesneg, ac mae e'n dod i'r Gymraeg lle gewch chi gyfieithiadau, ac yn y byd Saesneg fe gewch chi, dwi ddim yn gwybod faint o gyfieithiadau gwahanol, a siŵr o fod mewn llawer i iaith lle mae gair Duw wedi cael ei gyfieithu, ond yr hyn sydd yn digwydd yw nad yw'r rhai sydd yn cyfieithu yn hoffi y gwreiddiol. Dyn nhw ddim yn hoffi'r gwreiddiol, ac felly maen nhw'n mynd ati newid y gwreiddiol, yn dod ar ryw dermau modern, ond wrth bathu y geiriau a'r terminoleg newydd yma, nid oherwydd cyfleistra y gwrandawyr neu'r darllenwyr yw'r brif baich, falle bod ei bwynt, ond y prif reswm yw dydyn nhw ddim yn hoffi yr hyn y mae'r gwreiddiol yn ei ddweud, a maen nhw'n meddwl, hwn ddim yn bosib. Gall y gwreiddiol byth fod yn golygu hyn, ac hyd yn oed os oedd yn golygu hynny pan gafwyd i ysgrifennu yn y lle cyntaf. Mae pethau wedi newid erbyn hyn, ac felly rhaid i ni cael rhyw air arall ar gyfer y disgrifiad arbennig. Ac felly maen nhw'n dod o rhyw derminoleg, rhyw eirfa newydd i air Duw sydd yn bell o'r gwreiddiol. Ond yr hyn sydd wrth wraidd hynny yw dydyn nhw ddim yn hoffi'r gwreiddiol. Dydyn nhw ddim yn hoffi gair Duw. Yna fe gewch chi rai dros y cynrifoedd sydd yn wrthwynebus i air Duw trwy ddweud mae y ffordd i ni'n dehongli gair Duw sydd yn bwysig, ac felly maen nhw'n derbyn gair Duw, ond mae nhw yn ei ddehongli fe mewn rhyw ffordd arbennig. Ac felly, wrth ei ddehongli fe, maen nhw yn ei wneud mewn rhyw ffordd sydd yn ei siwtio i meddyliau nhw a'i rhesymeg nhw. Mae rhyw fath o'r rhesymeg arbennig ganddyn nhw, ac felly yn yr rhesymeg yma nhw'n dod â rhyw fath o ddehongliad y maent yn hapus. Nawr, petai'r Iddewon wedi darllen gair Duw yn yr Hen Testament ac yn y Newydd, a petai nhw wedi plygu yn ostynedig bron gair Duw, petai y dyn heddi yn gwrando ac yn ildio i air Duw, byddant yn gweld yn eglur y hyn sydd yn wir. Dyma beth mae'r gair yn dweud. Ac na chyfiawn her neb trwy'r ddeddf gerbron Duw, eglur yw. Mae yn eglur. Mae e mewn du a gwyn. Mae yn blwmp ac yn blaen. Mae yn amlwg.
Does dim eisiau gradd mewn diwynyddiaeth. Does dim eisiau chi cael doethuriaeth mewn diwynyddiaeth. Does dim eisiau chi fod yn rhyw athro mewn rhyw brifysgol ers tua hanner canrif ac wedi astudio gair Duw yr holl amser i wedi dweud hyn. Mae yn eglur. Mae yn ddiagwyn. Y broblem yw, dydy pobl ddim yn hoffi gair Duw. Ac felly maen nhw'n ei wrthwynebu. Dyna yw'r broblem i ni'n ei wynebu heddi, a dyna sydd wedi bod ar draws y canrifoedd ac ar hyd a lled y byd. Lle bynnag erewch chi, i ba bynnag rhan o'r byd, i ba bynnag cyfnod o'r byd. Dyna yw'r broblem. Nid bod y gair hwnnw, y gair Duw, yn anodd i ni ddeall, nid bod rhaid i ni fathu rhyw dermau newydd mwy modern, dim o'r fath. Does dim eisiau dim byd tebyg, y mae'r gwreiddiol yn ddigon da. Y mae'n berffaith. Does dim anhawster fyna. Y broblem sydd gyda ni yw dydy pobl ddim yn ei hoffi fe. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr angen sydd i'w weld o'r adnod yma, yna'r ffordd anghywir i ddelio gyda'r angen ac yna yr unig ateb. Felly, yn gyntaf yr angen, y ffordd anghywir ac yn olaf yr ateb, yr unig ateb. Wel, yn gyntaf, beth am yr angen yma? Mae dyn wedi bod eriod yn ymwybodol o'r broblem. Mae yna broblem o'r adnod yma i ni gallu gweld bod yna broblem. Ac mae dyn wedi bod yn ymwybodol o'r broblem fod yn un ddurfawr anferth pellgyrhaeddol yn yr enaid, yn y cydwybod. Mae yna rhywbeth ond dios na yn pigo ac yn corddi. Efallai bod rhaid o'ch chi wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, eraill ddim. Byddai fe'n ddiddorol cael sgwrs falle ar ôl a gweld beth sydd yn wir. I ni'n weddol sicr beth sydd yn wir. Does dim eisiau sgwrs arno ni. Ni'n gwybod bod yn wir. Ond pinnau fyddwch chi'n cydnabod a'i ffeidio pwy a wyr. Ond petawn ni'n siarad ar crefyddol a'r digrefydd. Yr hyn sydd yn wir am bob un yw mae yna broblem. A mae yna broblem ymherfeddion yr enaid, yn y cydwybod, mae yna rhywbeth bach yn pigo ac yn corddi. Rhywbeth sydd yn dweud, dywed rhywbeth wrthon ni. Falle ddim yn gwybod beth yw e, ond yn y cydwybod, mae'n dweud rhywbeth i'r enaid, nad yw popeth yn iawn. Dyw popeth ddim cweit yn iawn. Ac wrth gwrs, os chi wedi cael eich magu ar aelwyd gwir Cristnogol, mi fyddwch chi'n gwybod beth sydd yn iawn. Falle ddim wedi profi'r gwir ar gyhoeddiad, ond mi fydd yr corddi'n yn dod ar ryw synwyr cyffredin i chi. Chi'n gallu gweld, dwi wedi cael fy nysgu, mae'r pechod sydd ynddo yw'r broblem. Nad yw popeth cweit yn iawn. Ond petawn ni'n mynd i'r byd, petawn ni'n lawr y strydoedd yma i gyd, petai chi'n cael cyfle iddyn nhw ddweud y gwir, mi fydden nhw'n cydnabod fod rhywbeth yn dod ac yn dweud wrth eu cydwybod nhw. Nad yw popeth yn iawn. Hyn sydd yn wir o'r mwyafrif yw bod nhw'n gwthio'r meddyliau yma, yr teimladau yma, pigiadau yma, ymhell yn ôl i berfeddion yr enaid. Ni wthio fe mor bell nôl, bron iawn na ellir ei deimlo fe dim mwy. Mae hwnna'n wir. Ond mae e yno, ac o dro i dro mae'n dod i'r wyneb, ac mae e'n peri yn hawster. Mae yna rhyw bigo, rhyw boeni'n digwydd. Ni'n gwybod bod hynny'n wir, achos mae dyn yn ddyddiol yn chwilio am rhywbeth i leddfu yr boen yma. Falle nad yn ymwybodol bod angen lleddfu rhywbeth. Wel, mae gair Duw yn datgan yr rheswm y creuwyd dyn yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac i ni'n gwybod oherwydd pechod nid yw dyn yn gallu gogoneddu Duw ac yn sicr nid yw dyn yn ei fwynhau. Ond hyd yn oed yr petaich yn mynd i'r capel neu i'r colegau diwynyddol neu'r eglwysi ar hyd y lled o wlad, mi fyddech chi'n dod ymhlith y crefyddol sydd yn honni ei bod yn mwynhau. Mae hwn yn aml iawn dwi wedi meddwl, sut ych chi'n esbonio hyn pan ych chi'n gweld yr byd crefyddol a petaich chi'n mynd i'r capeli, mi fydden nhw'n dweud i bwynt ei bod nhw yn mwynhau presenoldeb Duw, a'i bod nhw yn ceisio gogoneddu Duw. Ac sut ych chi'n datrys y broblem pan maen nhw'n wrthwynebwyr i'r efengil? Dydyn nhw ddim yn credu yn y droedigaeth, wyrthiol, dydyn nhw ddim yn credu yn yr hyn y mae gair Duw yn ei ddweud trwy'r i draw. Ond sut gall rhain fod? Rhain sydd yn gwadu'r gwirthiau, gwadu'r ysbrydol, y tragwyddol. Sut gall rhain? Sut ych chi'n gallu esbonio bod rhain yn dweud ei bod nhw'n mwynhau Duw? Wel, efallai gellir dweud, chi'n gallu gweld nad ydyn nhw'n mwynhau y Duw sydd yn y Beibl, yn y gwir gair. Nad ydyn nhw'n mwynhau y Duw byw, ond y mwynhau Duw o'i gwneuthuriad ei hunan. Ond y mwynhau Duw o'i gwneuthuriad ei hunan. Fel efallai gellir dweud, chi'n gallu gweld nad ydyn nhw'n mwynhau y Duw sydd yn y Beibl, yn y gwir gair. Nad ydyn nhw'n mwynhau y Duw byw, ond y mwynhau Duw o'i gwneuthuriad ei hunan.
Falle dyna beth sydd yn wir, ac falle'n anodd i gallu trafod gyda'r fath rai, oherwydd bod y terminoleg sydd yn cael ei ddefnyddio mor debyg, mor aml, ond eto i gyd ei bod nhw wedi creu rhyw dduw bach lle mae eu meddyliau nhw yn hoff ohono, ac felly maen nhw'n mwynhau y Duw hwnnw. Ond dydyn nhw ddim yn mwynhau y gwir Dduw. Yn cofio cwrdd â rhywun blynyddoedd yn ôl, newydd dod i gredu fy hunan ac yn rhoi rhyw jacti allan. A sut yn y byd yma yr oedd y dyn yma'n gwybod pwy oeddwn ni? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn credu fod e. Mi roedd na rhywbeth rhyfedd iawn am y sgwrs. Ond mi roedd e'n grac gyda fy nhad am ysgrifennu emyn i dôn Gymraeg. Ac yr oedd e'n poeri. Mi roedd y poer yn glanio ar fy ngwyneb i. Ac roedd e'n ffyrnig. Ac yn codi lais. Pa hawl ysgrifennu emyn i'r dôn honno, tôn Cymraeg, does dim hawl ysgrifennu'r fath emyn. Ac roedd e'n casau'r Efengyl. Dyn crefyddol iawn. Capelwr o fri. Ac eto gyd yn casau y gwir Efengyl. Sut ydych chi'n esbonio yna? Wel, mae e'n mwynhau Duw. Mae e'n gogoneddu Duw. Y broblem yw nid y gwir Dduw. Mae wedi creu rhyw dduw ei hunan, ond dyna beth yw crefyddwyr Cymru a gwledydd eraill draws y byd. America, ewch i Canada, ewch i unrhyw le. Dyna le maen nhw. Maen nhw wedi creu ei Dduw ei hunan. P'un ai bod yn dduw efengyloedd a'i ffeidio. Maen nhw wedi creu rhyw dduw. Creu rhyw dduw sydd yn bodlo, sydd yn peri bod nhw'n cael yr hawl i fyw fel y mynant, a llawn balchder, a llawn bodolrwydd. A beth yw'r rheswm am hyn? Y rheswm yw pechod. Y mae dyn yn casau'r Efengyl. Y mae dyn yn casau gair Duw. Y gwir gair. Dyna pam maen nhw'n newid y cyfeithiadau yma. Pam i ni'n cael cyfeithiadau newydd yma trwy'r amser? Ac maen nhw'n dweud i helpu'r plant i ddeall, o rwts llwyr yw hynny. Maen nhw wedi gwneud y cyfeithiadau yma yn wahanol. Pam? Achos dydyn nhw ddim yn hoffi yr hyn sydd yna. Maen nhw'n dweud, mae'r rhaid i ni newid e. Mae'r rhaid i ni ddod i gyrraedd y bobl. Mae'r rhaid i ni newid y neges mwyn i'r bobl i dderbyn y gair yma. Mwyn i grefydd fyw. Maen nhw'n poeni fydd crefydd y marw. Ac felly maen nhw'n newid y cyfeithiadau yma. Yn yr iaith Saesneg, mae yna 100,000 ohonyn nhw. A dim un o'n nhw, mwyafrif o'n nhw, ddim o'n nhw werth yn y byd. Maen nhw'n llawn twys. Yr rheswm am hyn yw mae yna bellter rhwng dyn a Duw. Pechod, o gagendor anferth rhyngom ni. Pellter na all dyn a mestyn drosti. Ac oherwydd y pellter yma, oherwydd pechod, mae yna ddiffyg heddwch cydwybod, ac mae yna ddiffyg heddwch a Duw, ac felly mae yna rhywbeth trwy'r amser yn pigo'r enaid mewn dyn. Ac mae yna ymwybyddiaeth yma o'r elyniaeth rhwng dyn a'i greawdwr. Ac ers hynny, hanes dyn wedi bod yn weddol gyson. Gwelir dyn yn chwilio am atebion. Mae dyn hanes dynol rhyw i'w chwilio am atebion. Ceisio'r peth fydd yn rhoi heddwch i'r enaid. Dyna yw hanes y byd. Yw dyn yn chwilio am rhywbeth sy'n mynd i leddfu ar y cydwybod yma. Mae dyn yn gofyn cwestiynau fel un, sut gallai gyrraedd y man y bwriadwyd iddo yn y lle cyntaf. Falle ddim yn ei eirio fe mewn ffordd mor ddiwynyddol efallai, ond yna be mae'n chwilio, sut fedrai gyrraedd y pwynt y byddai'n gwireddu y pwrpas y creuwyd i. Sut gall bechadur fwynhau cyflwr o fod yn gyfiawn ger bron Duw ymhlith y crefyddol, yr rhai sydd ddim wedi troi cefn yn llwyr ar grefydd. Beth yw'r cwestiwn maen nhw'n gofyn? Maen nhw'n dweud, sut fedrai fwynhau cyrraedd y pleser hwnnw o fod yn gyfiawn ger bron Duw? Sut gall ni'n fwynhau heddwch a Duw ac felly mwynhau cymdeithas a Duw? Dyna beth maen nhw'n gofyn. Ond dyw dyn ddim yn gallu gweld yr ysbrydol nac yn ei ddeall e, ac mae'n ymdrechu ddatrys pob problem yn ôl i'r ysymeg pechadurus ei hun. A maen nhw'n ceisio ateb y cwestiynau yma trwy rhesymu. Ceisio dyfeisio ffyrdd o blesio Duw. Ond dyna'r broblem y mae pŵer pechod mor gadarn, ond yn dyw cryfangau yr un drwg mor gadarn. O, mae e mor dyn. Mae'r un drwg yn gafael mor dyn ar enaid dyn.
Ac mae pechod mor yn lapio'r enaid fel bron iawn. I chi erioed wedi gweld pan mae yna rhywbeth falle'n toddi, gafon ni fe'n ddiweddar rhyw ddarn o blastig oedd wedi ymdoddi ar rhywbeth arall. A tia crafu'r plastig i ffwrdd o'r mor anodd. Roedd e wedi lapio i'w gwmpas, a rhaid crafu a crafu, rhaid roed yn y dŵr am amser hir i socian, yn y gobeith bydd e'r gafael yn mynd ban. Ond dyna beth mae pechod, mae e wedi ymdreiddio i'r enaid, ac i chi'n trio dod o'i ffwrdd, mae wedi lapio rhwng bob twll a chornel. Mae fel, siwr o fod, os ych chi'n cael rhyw bach i fwta, i roed e mewn rhyw sosban fawr o siocled, a mae'r siocled yn lapio bob twll a chornel. A chi'n dod fy mas, mae'n i orchuddio'n llwyr. O lot yn waith hynny, chi'n meddwl, mae pechod, mae'r enaid wedi cael ei lapio gan bechod, a mae wedi mynd i bob un twll a chornel, ac mor anodd, amhosibl, yw crafu fe i ffwrdd. Un os ydych chi'n crafu mymryn ar y wyneb, chi methu mynd lawr, mae wedi mynd mewn i'r gwrthrych, mewn i'r enaid, ac i chi ddim yn gallu dod fe i ffwrdd. Ac yn arben yr pechod sydd wedi lapio hun o gwmpas yr enaid, mae'r un drwg yn gafael yn dyn. Dyna pam i chi'n gweld, pan i chi'n gweld aelodau o'r teulu, cyfeillion, cymdogion, pam mor anodd yw cael rhain i gredu. Amhosibl pam mae pechod wedi ymdreiddio i'w heneidio nhw. Mae'r byd o'i hamgylch nhw ac ynddyn nhw, ac i chi ddim yn gallu neud e. Mae'n amhosibl. Mae'r broblem yn anferth. Maen nhw wedi treiddio mewn pechod. Ym mhob ystyr y gair, caethiwyr, pechadur yn ei gorff, yn ei feddwl, yn ei enaid, cymaint ei gaethiwed, nid yw yn gwybod ei fod yn gaeth. Dyna chi erchyll. Dwi ddim un yn gwybod. Does dim un cyflwr fwy trienus nag un yn gaeth nad yw yn gwybod hynny. Mae'r cyflwr felly yn gweithygu pob eiliad. Ond nid oes awydd ganddo i ddelio â'i gyflwr. Dwi ddim hyd yn oed yn gweld pwrpas i newid ei gyflwr gan nad yw yn gweld ei gaethiwed. Mae'n ddarlun trienus, ond dyna yw darlun hanes y byd, wedi bod a dal i fod ac fe fydd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen, felly y ffordd anghywir i lawer yn y genhedlaeth hon. Mae yn wir, i ni'n byw mewn cenhedlaeth o ddifaterwch ac anwybodaeth ysbrydol, ac i bob ymddangosiad, nid oes ymdrech mewn dyn i geisio'r atebion i'r cwestiynau yma. A falle, bod nhw ddim yn gofyn y cwestiwn sut fedrai fod yn gyfiawn ger bron Duw, sut fedrai fod yn iawn ger bron Duw, ond mae'r boen dal yno, ac felly maen nhw'n ceisio lleddfu rhywfaint ar y boen yn yr enaid. Ac felly mynd o bleser i bleser. Ond y rhai sydd yn ymwybodol i raddau at bwynt, beth yw achos y boen, yn gwybod bod angen gwneud rhywbeth. Maen nhw'n ymwybodol o'r boen, maen nhw'n ymwybodol bod na Dduw, maen nhw'n credu mewn Duw, maen nhw'n gwybod bod eisiau plesio Duw, maen nhw'n credu bod angen iddyn nhw blesio Duw, maen nhw'n gwybod bod gan Dduw safonau, mae Duw nhw falle o'i magwraeth, maen nhw wedi cael ei dysgu bod Duw yn sanctaidd ac yn bir, ac felly maen nhw'n ymwybodol bod rhaid iddyn nhw, ac felly maen nhw'n mynd ati i ymdrechu. Ymhlith yr rhai hynny, mae'r byd yn mynd ati i leddfu ar y boen trwy fynd o bleser i bleser i bleser i bleser. Ond mae'r crefyddol yn mynd o bleser i bleser, ond hefyd mae nhw yn ymdrechu i ddelio gyda'r ofn a'r boen y pigo yma. Ac mae nhw'n ceisio cyrraedd Duw, yn ceisio bodloni Duw, ac mae nhw'n gwneud hynny sut? Mae'r rhesymeg nhw wedi bod yn meddwl am y peth, ac mae nhw wedi meddwl, os ydy Duw yn berffaith, os ydy'r nefoedd yn berffaith, rhaid i fi ceisio bod yn well nag ydw i. Ac felly trwy weithredoedd, mae nhw'n credu y byddant yn bodloni Duw. Ond nid yna beth i ni'n ei weld? Maen nhw'n gwneud hynny yn y tywyllwch, falle nid yw yn adnabod Duw, dydyn nhw ddim yn gwybod pwy yw Duw, maen nhw wedi dysgu rhywfaint amdano fe yn ei air, ond dydyn nhw ddim wedi cael perthynas â Duw, dydyn nhw ddim yn cael cymdeithas â Duw, ac felly dydyn nhw ddim yn deall ei bersonau, ddim yn deall ei sancteiddrwydd, ddim yn deall ei berffeithrwydd, ond maen nhw'n gwybod rhywbeth amdano fe. Ac felly dydyn nhw ddim yn deall y safon y mae Duw yn gosod arnyn nhw. Gan nad oes gandynt ddealltwriaeth llwyr o Dduw, does ganddyn nhw ddim dealltwriaeth ohonynt eu hunan.
Gan nad ydyn nhw'n gweld sancteiddrwydd Duw, dyn nhw ddim chwaith yn gweld eu pechod nhw a difrifoldeb eu pechod nhw. Dyn nhw ddim yn ei weld yn glir, yng ngoleuni sancteiddrwydd yr holl alluog. Dyn nhw ddim yn gweld ei bod yn gaeth mewn carchar tywylltu. Dyn nhw, sydd yn hyfedd, fi'n siŵr bod yna lot o Gymru'n canu, tra roeddwn ni mewn carchar tywylltu, licio ni wybod am be maen nhw'n sôn. Am ba garchar maen nhw'n sôn? Oedden nhw wedi profi bod nhw lawr yng ngwaelodion y carchar tywylltu o'i pechod ac ymhell o Dduw. Dyn nhw nhw'n rath o ddehongliad arall efallai, ond nid yna dehongliad yr un ysgrifennodd yr Emil tra roeddwn ni mewn carchar tywylltu yn fy mhechod i ffwrdd o Dduw. Ond dyn nhw'n mynd i weld e. O'r safle yma, mae dyn yn dechrau ymdrechu plesio Duw. O'r safle yn meddwl, wel, dwi ddim yn berffaith, ond dwi ddim yn ddrwg chwaith. A dwi'n gwybod fy mod i eisiau mynd i'r nefoedd, ac felly na i drio gwella. Yn y gobaith y bydd yn gwneud digon yn y pen draw. Yr hyn mae dyn am ei gael yw bywyd, gwir fywyd, ond nid yw'n gwybod beth yw'r gwir fywyd. Yr hyn mae'r adnod yma'n ei ddweud, mae'n dweud fan hyn yn yr adnod y testun. Ac na chyfiawnher neb trwy'r dderf ger bron Duw, eglur yw o ble gyda cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Beth yw'r byw yma? Beth yw'r bywyd yma? Dyma'r broblem, mae dyn eisiau byw, ond dyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r byw yma. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw pen y daith, dyn nhw'n gwybod beth yw'r nod. Ac felly maen nhw'n edrych yn y mannau anghywir. Mi byddai'r Iddewon wedi clywed am y ffordd iawn ac wedi deall am y ffordd iawn petaint wedi gwrando ar air Duw. Ond yn lle gwrando, beth wnaethon nhw? Fe eithon ati i ddibynnu ar ei rhesymeg ei hunan. Dyna oedd y broblem. Dyna pa mae Paul yn dyfynnu yn yr adnod yma o'r Hen Testament. Mae'n dod o Habakkuk 2, adnod 4. Dyma yw'r o ble mae'n dyfynnu, ond dyfynnu o'r Hen Testament, weler hwn am chwydda, nid yw uniawn ei enaid ynddo, ond y cyfiawn a fydd byw trwy ei ffydd. Nid oedd y bobl i gyrraedd y bywyd yma trwy ymdrechion pitw ei hunan, ond trwy ffydd. Dyna beth mae'n dweud. A mae Habakkuk yn dangos sut nad oedd yn deall pam y llwyddodd y drwg. Os ych chi'n edrych nôl i'r Hen Testament yn fyr iawn o ran y cyd-destun yr adnod honno, doedd Habakkuk ddim yn deall pam fod y drwg yn llwyddo. Pam fod y drwg yn llwyddo gormesu y da a'r rhai sanctaidd. Nid oedd yn deall pam anfon i Dduw anfon y Caldeaid i'w cosbi, a pam roedden nhw hefyd yn rhoi drwg. Pam roedd Duw yn defnyddio'r Caldeaid i ddod i ymosod ar bobl Dduw? Felly gormes ar ben gormes, a doedd e ddim yn ei ddeall e. Roedd e'n ceisio datrys y peth trwy resymeg ei hun. Doedd e ddim yn deall cyfiawnder Duw na'i ddilliau. Roedd e mor wahanol iddo fe, i'w ffordd o feddwl, ac roedd e'n peri penbleth iddo. Ac yna fe gafodd e weledigaeth gan Dduw, ac fe welodd e bydde Duw yn delio gyda'r Caldeaid ac yn achub ei bobl. Ac o'r pryd hwnnw, nid oedd yn cwestiynu mwyach rhagluniaethau Duw. Fe nawr fe dderbyniodd e fe'r hosodd e'n dawel, ac fe ymddiriedodd e, fe gredodd e ym mhwrpasau, yng nghynlluniau Duw. Nid oedd bellach yn ymdrechu deall o'i safbwynt bechadurus ef. Nawr oedd e'n gallu gweld, wel, dwi ddim yn deall sut mae Duw mynd i ddelio gyda'i bobl ac yn mynd i achub ei bobl. Doedd e ddim yn deall ar y cychwyn pam roedd e'n ceisio edrych ar yr hyn oedd e'n weld yn ei wyneb e o'i flan i lyged e. Roedd e'n gweld yw hwn yn iawn. Mae rai drwg yn llwyddo ac maen nhw'n gormesu'r da, ac nawr mae Duw mynd i ddefnyddio rai eraill sydd yn drwg i gosbi rhain. Ac oedd e'n meddwl, sut mae hwn i gyd yn gwneud synwyr, ac yna iddo weld rhagluniaethau Duw ei fod e uwchlaw ni. Ac nad oedd e fod i bwyso ar ei resymu ei hunan. Doedd e ddim fod i trio gweithio fy mas ar ei ben ei hun, pam gan ei fod yn bechadurus. Fe wel fod cynlluniau Duw ymhell uwchlaw ein cynlluniau ni, ac mae cyfiawn i'w Duw ym mhob peth. Roedd yn ddarlun o gyflwr dyn trienus o'r pechadur. Fel pobl Duw, yn gwynebu gormes ag elynion. Felly roedd Paul yn defnyddio y darn yma i ddisgrifio cyflwr y pechadur.
Mae'r pechadur yn gwynebu gelyn, yn gwynebu ei bechod, yn gwynebu'r un drwg, y llais cydwybod, nag yw e fel gelyn, llais cydwybod yn pigo, yn corddi, y meddwl yn llawn amheuon, dyn yn dyheu am heddwch ac methu ei gael. Sut ath yr Iddewon at i ddelio ar gelynion hyn? Trwy droi at i'r hysymeg ei hun. Dyna beth y Paul yn dweud. Fe nath yr Iddewon yn yr Hen Testament delio gyda'r broblem sut? Trwy delio gyda'r hysymeg ei hunan, trwy ymdrechu, trwy gadw'r deddfau. Yn y Testament Newydd, sut oedd yr Iddewon yn delio gyda'r broblem o'r boen o fechod? Be wnaethon nhw? Fe wnaethon nhw'r deddfau eu hunan i fyny, fe wnaethon nhw'r rhesymu. Sut fedrwn ni blesio Duw? Beth am ddod â cyfres o reolau? Sut fedrwn ni blesio Duw? Beth am cael enweidiad? Yma hwnna'n rhywbeth i'r corff yn allanol, gellir ei weld. Bydd Duw yn fodlon gyda hynny, ac felly beth newn ni? Fe newn ni'r hyn sydd yn allanol, fe newn ni gadw'r rheolau, fe gadw ni ddeddfau. Gan gredu mai dyma oedd yr ateb i ddelio gyda'r boen yn ei hyneidiau ni. Ond nid yw'n ni fel Cymru yn debyg iawn i'r Iddewon. Efallai bydd yna rai yn gwrando heddi bod nhw'n meddwl y gallen nhw ddelio gyda'r boen trwy ddod i'r capel, i'r cwrdd. Dim llawer ar ôl sydd yn meddwl fel hyn, mwyafrif ddim yn mynd i'r cwrdd bellach. Ond o'r rhai sydd yn mynd, ond nid yw yn driennus, bod yna rhai sydd yn mynd i gapel sydd dal ddim yn deall yr efengil. A be maen nhw'n wneud fel yr Iddewon, yn ceisio cyrraedd Duw trwy gadw ei rheolau ei hunan. Rhai maen nhw wedi darllen yn y Beibl, eraill maen nhw wedi wneud lan ei hunan. Maen nhw wedi penderfynu, os a i'r capel unwaith y Sul, unwaith y mis, unwaith y flwyddyn, fe fydd hynny'n plesio Duw. Os dwi'n mynd i'r capel ar ddydd Nadolig, fe fydd hwnna'n siŵr o gyfri tuag at rhywbeth. Os a i'r capel Pasg hefyd, fe fydd hwnna'n siŵr o gyfri rhywbeth. Os dwi'n mynd bob dydd Sul, fydd Duw siŵr o fy dderbyn ni. Ac maen nhw'n meddwl, ie, dyna yw un o fy neddfa i fy rheolau dwi wedi wneud, a dwi wedi cadw nhw. Dwi'n gwybod yr ymynedd, dwi'n canu'r ymynedd, dwi'n gwrando ar yr ymynedd drwy'r ddi draw. Ac mae hyn falle'n lleddfu rhywfaint ar y cydwybod. Maen nhw'n meddwl os ai helpu eraill, os ai fod yn garedig i fy nghymydog. Mae'n amryw ffyrdd, ond does allan fi ymlaen. Ond maen nhw'n gwneud hyn yn y gobaith o fodloni Duw. Be mae gair Duw yn dweud? Ac na chyfiawnheir neb trwy'r ddeddf gerbron Duw, eglur yw. Mae'n eglur. Mae'n amlwg. Ni fydd yr un yn cael ei gyfiawnhau gerbron Duw trwy gadw'r ddeddf. A fe ddywed Paul, mae'n eglur. Wrth sefyll o flaen llygaid, gerbron Duw, o flaen llygaid cyfiawn Duw, nid oes posib cyfiawnhau pechadur trwy gadw'r ddeddf. Does dim modd i chi gyfiawnhau eich hunan gerbron Duw trwy gadw'r rheolau, trwy fynd i'r capel, trwy ddarllen y Beibl, trwy ganu'r ymynedd, trwy fod yn garedig i gymydog, trwy cadw'r Sul. Amhosibl yw. Pam? Mae'r safon o blesio Duw yw perffeithrwydd, nid yw yn bosib. Fedrwn ni ddim gadw'r ddeddf, o'n genedigaeth ni, fe'n ganwyd ni'n bechaduriaid, ac oherwydd ein pechod ni, mae'n amhosibl i ni gadw'r ddeddf. Dim dyna pam rhoddwyd y ddeddf. Rhoddwyd y ddeddf fi'n dysgu ni am ein pechod ni. Nid fel safon i ni gadw, fedrwn ni byth i chadw ni. Mae e fel athro ar ein cyfer ni. Nid yw yn bosib, ond hefyd ni all fod gan mai dyma y ffordd y trefnod Duw i achub dyn o'i bechod. Felly'n gyntaf mae'n amhosibl i ni gadw'r ddeddf oherwydd ei natur drygionus a phechadurus, ond hefyd trefnodd y tad ffordd rhyfeddol, penodol, un ffordd yr oedd yn bosib i ni gael ein cyfiawnhau gerbron Duw. Un ffordd sydd na. Ac mae'n dweud yn blwmp ac yn blaen ac yn eglur, nid trwy gadw y ddeddf yw'r ffordd honno. Nid trwy cadw deddf Duw yw'r ffordd o cael ein cyfiawnhau. Fedrwn ni byth, ond hyd yn oed petai yn bosib, a Duw e ddim, byddwn ni dal ddim yn gallu cael ein cyfiawnhau, petai yn bosib yn ni gadw'r ddeddf. Mae Duw wedi dweud, dim dyna'r ffordd, dyma'r ffordd i gael eich cyfiawnhau, ffordd arall, un ffordd sydd i gael eich cyfiawnhau, ond mae'n amhosibl ta beth, ond fe roddodd Duw y ddeddf ni beth i'n dysgu ni, i ddangos i ni'n cyflwr ni. Felly pan i chi'n darllen gair Duw, beth i ni fod i ddweud, ac yn darllen y ddeddf, i ni'n gweld, pechadur wyf,
Dyna beth mae fod i ddysgu ni, ac yna beth mae rhaid i ni wneud, ceisio'r ffordd y mae Duw wedi ddarparu. Ac felly yn olaf ac yn drydydd, yr unig ateb. Ac na chyfiawnheir neb trwy'r ddeddger bron Duw, eglur yw o blegyd, a dyma'r ateb. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Dyna'r ateb. Dyna'r unig ateb. Yr hyn a ddysgwn gan y ddeddf yw ein gwir gyflwr, dysgwn ein bod o dan condemniad y ddeddf, o dan ei felltith, yr ydym yn heiddi condemniad tragwyddol. Dyna beth mae'n dysgu ni. Fe ddywed Paul beth oedd yr ateb ymhellach ymlaen yn y benod yma'n Galatiaid. Adnod 13. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneithir yn felltith trosom. Canes y mae yn ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yn nghrog ar bren. O, dyna oedd y ffordd, yr unig ffordd. Dyma'r ffordd, nid trwy gadw'r ddeddf, nid trwy fynd i'r capel. O, crefyddwyr Cymru o, na fydden nhw'n deffro, fel yr Iddewon dall. Byddar, yr rhai oedd yn llawn crefydd, ond ymhell o ddeall, o na fydde Cymru'n deffro ac yn dechrau deall, mae nid trwy bod yn grefyddol y mae cael ein cyfiawnhau. Yr unig ffordd o gael ein cyfiawnhau yw'r ffordd yma. Trwy Grist. Dyna'r ateb. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, mae'r ddeddf yn ei melltithio ni i ni o dan ei gondemniad, mae Duw mynd i'n cosbi ni oherwydd ein pechod ni, a fedrwn ni byth gwella ein hunan ddigon i gyrraedd safon Duw, ac felly be ddigwyddodd? Fe ddath Iesu Grist a'n llwyr brynu ni oddi wrth y felltith erchyll yma. Sut? Wrth fynd i'r groes. Dyna oedd yr unig ffordd. Yn darllen Ioan 14 adnod 6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Fe yw'r ffordd, fe yw'r gwirionedd a'r bywyd. Mae'r adnod yma'n sôn amdano fe yw'r popeth. Pam fe a dalodd y pris. Dyna beth mae'n dweud, Crist a'n llwyr brynodd, fe dalodd y pris. A dyna i chi bris sydd y tu hwnt i'n cyrraedd ni allwn ei dalu, mae e'n dyled ni'n rhy fawr o enedigedd i ni'n bechaduriaid, o'n gweithredoedd ni'n bechaduriaid, i ni wedi torri cyfraith y tad, a bydde angen mwy na thragwyddoldeb i dalu'r pris, mor ddifrifol yw pechod. Ond fe ddath Iesu Grist, ac fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Bu fyw bywyd perffaith ein mwyn. Fe gymerodd ein cosb arno ef ei hun. Dyna yw canolbwynt yr Efengil. Fe ganwyd Iesu Grist i farw ar y groes. Fe rhoddwyd, fe gosodwyd ar y groes, fe hoeliwyd i'r groes. A tra ar y groes, tywalltodd y tad ei ddigofaint. Fe aeth i'r lladdfa yn ein lle, ein mwyn. Dyna beth nath Iesu Grist. Fe aeth Iesu Grist i'r groes, mwyn cymryd ein cosb ni, tywalltodd y tad ei holl ddigofaint. Arno ef yn lle arnom ni. Does dim rhaid i ni dalu dim. Does dim rhaid i ni ymdrechu trwy weithred mwyn ei blesio. Does dim rhaid i ni feddwl, rhaid i fi fod yn fwy o ddefgar, rhaid i fi fod yn fwy crefyddol, rhaid i fi ddarllen y Beibl yn amlach. Wrth gwrs, mae'r Cristion eisiau gwneud y pethau hyn, ond nid mwyn ennill iachawdwriaeth, nid oes yr un o'r rhain yn ennill iachawdwriaeth. Be sydd yn ennill iachawdwriaeth i ni? Iesu Grist, fe nath y cyfan. Gwndewch ar yr emyn yma. Caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei waed yn tywall ar y groes, ar y groes allech chi ddweud. Ble mae'r ateb? Mae trefn i faddau pechod ble? Yn Iesu Grist ar y groes. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei chorom. Mae'r ddeddf wedi cael ei ddelio gyda fe. Mae Iesu Grist i chyflawni ni. Cyfiawnder yn dweud digon. Beth yw hwnna? Mae Duw y Tad yn edrych lawr yn ei cyfiawnder, ac mae'n dweud digon. A'r Tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd seion am yr iawn. Y nawr hyn deilir gollfarn llawen hawn.
Mae'n cymorth ar un cadarn, sef Iesu Grist. Llawen hawn, mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo. Llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Gallech chi ddweud, dyna chi arall eiriad o'r adnod y testyn? Y mae yna? Ond efallai bydd yna rai yn gofyn, sut gall hyn fod yn eiddo i ni? Sut fedrwn ni gael gafel ar yr hyn y mae'r enaid yn deheu amdano? Efallai bod chi'n gwybod hyn i gyd, chi'n gwybod yr atebion yr Efengyl, ond i chi ddim wedi brofi fe, ac chi'n gofyn sut fedra i cael gafel ar yr Efengyl yma, sut fedra i cael y bywyd yma, i'r pwrpas fy nghreuwyd i, sut fedra i fyw i'r pwrpas fy nghreuwyd i, sut fedra i gael yr heddwch yma. Wel, mae'n dweud, ac na chyfiawn heir neb trwy'r ddeddf gerbron Duw eglur yw, o blegyd y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. O fe gawn fyw, fe gawn dderbyn holl freintiau'r bywyd ysbrydol a thragwyddol yma sut, trwy ffydd. Ffydd ym lle yng Nghrist, yn yr hyn a wnaeth ef ein mwyn. Felly mae'r Efengyl mor hanfodol fan hyn, Crist yw popeth, ac yna mae rhaid cael ffydd yng Nghrist. Ond nid gweithred yw'r ffydd yma, nid ein hymdrech ni i gredu ydyw. O, efallai bod chi'n dweud, dwi wedi trio credu a dwi wedi methu. Wel, wrth gwrs bod chi wedi methu credu. Sut ych chi'n meddwl allwch chi gredu? Does ganddoch chi ddim ffydd. Mae'n rhaid cael ffydd beth? Y ffydd sydd yn rodd oddi wrth Dduw. Ond fe'ch gorchmynir chi i gredu. Dyna chi benbleth. Mae'n anodd yn diwedd. Ond eto, mor anodd yw mae mor hwydd. Mae'r ffydd yma yn rodd gan Dduw. A'r unig beth ni'n gallu dweud yw hyn, y sawl a ddaw ato ef nis bwryr ymaith. Ac i'r sawl a ddaw ato ef yn waglaw. Ac heb gyflwyno ei hymdrechion nhw. Heb ddweud ger bron Duw, wel, dwi wedi mynd i'r capel trwy fy mywyd, dwi wedi bod yn athro sgysil, dwi wedi bod yn bregethwr hefyd, o dro i dro, mae pawb yn edrych arna i fel rhywun arbennig o dda, dwi wedi bod yn dda, dwi'n gwybod fy mod i ddim yn berffaith, ond dwi wedi bod yn dda, chi'n dod yn waglaw, chi'n dweud pechadur i'w fenw, ni fedd a fenw gwell, a chi'n dod yn waglaw, a chyfaddef eich gwendid, eich barchder, eich bryntni, eich tlodi, nad oes ganddoch chi ddim i'ch enw. Ac ych chi'n dod a phledio am drigaredd. Ac wrth gyffesu eich angrediniaeth chi a'ch diffyg ffydd, i chi ddod ger i fronnau a dweud ger bron Duw, dwi wedi trio credu a dwi wedi sylweddoli na fedrau. Be sy'n digwydd? Wel, mae yna ddirgelwch, mae yna wirth yn digwydd yn y dod. Fe sydd wedi peri chi ddod yn y lle cyntaf, ond wrth y ddod, mae'r ysbryd yn rhoi ffydd i chi. Mae'n rhoi ffydd i chi. Ffydd i bwyso'n llwyr ac yn unig ar yr arglwydd Iesu Grist, i bwyso'n llwyr ar ei fywyd, bod yr Iesu wedi byw y bywyd perffaith ac wedi cadw'r ddedd yn fy lle, fedra i byth i gadw e, ond nawr dwi'n gweld mae'r Iesu wedi gadw e. Nawr dwi wedi cael ffydd i ymddiried, nad oes rhaid i fi wella fy hunan mwyn mynd i'r nefoedd. Mae Iesu Grist wneud y cyfan i mi. Ac yna dwi'n gweld fod yr Iesu wedi cymryd y gosb dwi'n ei heiddi ac fe gymerodd e fe ar y groes. Ac yna ar y trydydd dydd iddo brofi bod e wedi llwyddo pan atgyfododd e fuddugoliaethus a choncro Satan, a choncro marwolaeth, a phechod, a gyffer, ac fe nillodd e, fe dalodd e'r pris yn llawn. Ac felly wrth ddod, fe gewch i'r hodd yma o ffydd, i ymddiried eich enaid yn ei ddwylo ef. Ac o'r foment honno, yr ydych chi'n gyfiawn. Gyfiawn, achos y mae Iesu Grist yn dod ac yn rhoi ei gyfiawnder ef drostoch chi. Ac ych chi'n credu hynny, a dyna be mae'r adnod yn ei lygu. Eglur yw, nid trwy'r ddedd, eglur yw o blegyd y cyfiawn, a fydd byw trwy ffydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gweddio bydd ysbryd i arwaith, yn arwain y neidiad droed y groes. O Dduw, agor llygaid y deillion iddynt weled i hangen am waredwr,
Ac wedi iddynt weld ei hangen, o i ni'n gweddio beth i'n arwen ei traed at y groes. Ac iddynt cael ei golchi'n llwyr lan ac i dderbyn o gyfiawnder yr Iesu. Tyrd gweithio clod a mawl i'th enw di. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni orffen trwy ganu'r emyn honno 297, caid trefnu faddau pechod yn yr iawn. 297 gewn ni sefyll i'w chanu. Nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.